Ya Habibi ya Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Waradiyallahu ta'ala an hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min arwahina min abdil mursalin. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ila وإلى الإمام أبو الحسن سليم بن سلمة وإلى الإمام بحر الراجي وإلى الإمام سليم وجد الإسلام أبو حميد ومحمد بن محمد وإلى رسول الله الأولياء شريف عبد الرحمن الجيلاني وشيخ إبراهيم خلفتي شيخ محمد سلمان البدري وشيخ محمد الحسين بن عبد الله شيخ حامد البنجري وشيخ محمد بن محمد شيخ زين الدين الشنبوي وشيخ علي بن عبد الله شرواني عبد الله والمجلس صالح محمد البنجري شيخ زكريا البنجري شيخ محمد علي البنجري شيخ محمد نافس البنجري شيخ عبد الله البنجري شيخ عبد الحميد وشيخ زين الأجمال البنجري وشيخ عثمان البنجري وشيخ علي عالم البنجري شيخ ولد البنجري شيخ محمد زين بن عبد الغني جميع مشايخنا ومعلمنا واستاذنا وجميع درسنا جميع بين أمهاتنا ولجميع والدينا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين صلى الله عليه شيخ داود ابن شيخ عبد الله الفاتحي شيخ عبد الله لنا وحمد الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين والدهر الداشرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Radina billahi rabban bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulah. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin ya Rahman ya Rahim. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. InsyaAllah kembali pada malam hari ini sambil menunggu tibanya waktu salat fardu isya, kita isi i'tikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita mengaji kandungan kitab Ad-Durrus Samin di dalam kajian ilmu tauhid. Ulama musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari fid dharain amin. Masih di halaman 67. Kita ulang sedikit. Maka ditanya akan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada bilangan malaikat yang mewakil daripada pada manusia. Maka sabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Maka bagi tiap-tiap manusia itu 10 malaikat pada malam dan 10 malaikat pada siang hari. Seorang duduk di pihak kanannya dan seorang pulang di pihak kirinya, dan 2 orang di hadapannya dan di belakangnya, dan 2 orang pada lambungnya, dan seorang menggenggamkan atas ubun-ubunnya. Maka jika ia tawadu, maka diangkatkannya, dan jika ia takabur, ditundukkannya, yakni direndahkan. Dan 2 orang malaikat itu pada 2 bibirnya juga. Tiada memeliharakan melainkan salawat atasnya sallallahu alaihi wasallam. Dan 10 berdiri pada kepala memeliharakan daripada ulur jangan, maka masuk ke dalam mulutnya. Maka apabila tidur dan pada siang hari, ianya memeliharakan daripada iblis, dan 10 pada malam pula memeliharakan daripada anak iblis. Maka adalah nang duduk pada pihak kanan itu nang menyurat kebajikan, ya, amin atau amir. Nah, yakni memerintahkan atas malaikat nang di pihak kiri nang menyurat kejahatan. Maka apabila mengerjakan hambanya akan kebajikan, maka disurat baginya 10 kebajikan. Dan apabila mengerjakan hamba akan kejahatan, maka berkata nang di pihak kiri bagi pihak kanan, ujar si malaikat sebelah kiri lawan malaikat sebelah kanan kita nih, aku surat. Maka berkata ia, jangan, karena dulu mudah-mudahan ia istighfar dan taubat ia. Maka apabila tiada taubat, katanya, bahkan ayuja tulis olehmu telah membantangkan ia akan kami daripadanya. Maka sejahat-jahat kawan itu, nah barang nang sedikit murakabah bagi Allah dan kurang malunya baginya Allah, maka apabila berjalan adalah 1 di hadapannya dan 1 di belakangnya, dan jika ianya duduk adalah 1 pihak kanannya dan 1 pihak kirinya, dan jika taguringinya adalah 1 di kepalanya dan 1 di kakinya. Nah, demikianlah selama-lamanya manusia nih kita nih. Maka apabila kita ketahui malaikat itu tiada lupa dan tiada lalai daripada menyurat baik dan jahat, maka hisapkan olehmu akan dirimu atas tiap-tiap nang engkau hendak perbuat, hingga engkau ketahui dahulu. Dan jika ada kebajikan, maka engkau kerjakan, dan jika nang kejahatan, maka tinggalkan dia. Karena barang siapa menghisapkan dirinya pada dunia, niscaya mudah atasnya itu hisap pada akhirat. Jadi mun di dunia ni kita juga katuju benar menghitung-hitung menghisap amal ini nih, kayaknya di akhirat mudah tuh kena hisapnya. Dan sedikit akan pula daripada cita-cita. Nah, maka beberapa banyak mereka itu nang bersungguh-sungguh bagi pekerjaan didapatnya bagi takdir Allah pada ajali. Dan hendaklah kita ketahui pada orang yang mengerjakan dosa besar, mati ia padahal inya kada taubat daripada dosanya, maka adalah pekerjaannya itu kita serahkan lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka tiada dapat kita putuskan dengan siksanya, dan tiada dapat kita putuskan dengan ampunannya. Pada kawa kita memutuskan disiksa Tuhan kah orang nang ini, atau diampuni Tuhan kah? Nah,
bisa jadi ampuni. Maka jika diampuninya dengan karunia-Nya Allah, dan jika disiksa orang yang menggawi dosa besar tadi itu dengan adilnya Allah, maka tiada dikekalkan dalam neraka. Dan hendaklah kita ketahui pula adalah dosa kecil, maka dosa besar itu barang yang ada baginya had, nah ada baginya hukuman atau ada wa'id, ada ancaman siksa bagi orang yang mengerjakan dia, baik itu ancamannya ada di dalam Quran ataupun dalam hadis, seperti syirik dan membunuh orang dan berzina dan lainnya. Nah itu telah. Dan dosa kecil itu barang nang lainnya, yakni nang tiada ada had, ada hukuman padanya. Nah tidak ada wa'id, ancaman siksa nang syadid, nang pedih bagi orang yang mengerjakan dia. Nah seperti kecup akan perempuan nang halat, mencium babinian nang boleh kawin, dan laknat nang tertentu. Dan jikalau binatang jikalau binatang dan dustakan nang lain daripada Nabi nang tiada membawa kepada had, atau membinasakan badan atau harta dan tiada darurah, maka nang pertama itu wajib taubat dengan bersegera. Maka syarat taubat itu 3 perkara. Pertama, meninggalkan dosa yang ia kerjakan itu. Penambahan syarat taubat baampih dari menggawi dosa itu. Dan kedua, nadam. Yang kedua itu nadamun, yakni menyesal atas perbuatan dosa itu tadi. Yang ketiga jazam, yang putus, artinya tiada ia kembali kepadanya sekali-kali. Maangan-angan ninya mencita-cita dengan kuat. Nah jazam itu kan bulat, nang putus. Ujarnya untuk ada hendak lagi menggawi dosa itu. Jika ada dosa itu antara Allah dan antaranya juga. Jadi nang syarat nang 3 ini bina dosa lawan Allah aja. Dan jika ada ia antaranya juga dan antara makhluk, amunnya dosa itu nah ada hubungannya pulang lawan makhluk, nah itu ditambahi pula. Nah yaitu dikembalikan mazlumnya. Nah artinya apa nang dizalimi itu bulikakan atau nang diminta halalkan daripadanya, atau menuntut kelepasan daripadanya, minta rela kan itu tak. Dan kita ketahui pula orang nang taubat itu jikalau kembali kepada dosa pula, ini kadang membinasakan taubat nang dahulu itu. Jadi taubatnya nang dahulu itu kada binasa. Nah jikalau dengan ketika itu sekalipun, tetapi hendaklah ia hendaklah ia membarukan taubat, mahanyari taubat pula. Maka demikianlah dikerjakan seperti ia menjadikan pada mengerjakan dosa itu adat, dijadikan taubat itu adat pula. Kalau dosa yang digawi itu menjadi kebiasaan, maka taubat pun jadikan sebuah kebiasaan pula. Jikalau pada sehari semalam 70 kali, nah 70 kali ini atau lebih, maka jangan engkau jadikan taubat itu lemah pada mengerjakan maksiat. Maka tiap-tiap taubat itu makbul selama belum lagi naik matahari daripada maghrib, artinya belum kiamat, dan selama belum lagi sampai had, batasan gargarah, yakni sampai roh kepada hulqumnya, tenggorokannya.
Jadi munnya roh itu sudah sampai ke tenggorokan kada diterima lagi itu taubat. Nah, dan wajib atas tiap-tiap itu orang itu memeliharakan kuliat nang anam. Jadi lawan di kita ini wajib memelihara nang anam buting ini menjaga. Pertama yaitu din, yakni wajib orang Islam itu memeliharakan agamanya. Nah ini nih. Nah, yaitu barang yang dituntut nah Allah bagi segala hambanya dari segala hukum. Maka tiada diharusakan membinasakan agama dengan mengerjakan kafir jadi murtad, dan diharusakan pula mengerjakan diharusakan pula mengerjakan maksiat nang jadi fasik. Nah itu tuh lah. Maka karena inilah disuruh kita berperang melawan orang kafir harbi, orang yang boleh diperangi tadi atau lainnya, dan dibunuh orang yang murtad, dan di apa itu dihad, nah dihukum bagi orang yang mengerjakan maksiat. Itulah menjaga agama itu menjaga apa-apa yang dituntut oleh Allah lawan di kita di dalam hukum syarak. Kita jaga agama ini. Nah, yang kedua kita disuruh memelihara akan dirinya. Nah, kita ini menyuruh memelihara diri. Maka kada harus kita bunuh. Nah, kada harus kita bunuh dan tiada sebenarnya, dengan tiada sebenarnya, dan tiada harus kita karat, kita potong-potong akan anggotanya dengan tiada sebenarnya. Sebab inilah dituntut qisas pada dirinya dan pada anggotanya. Jadi orang membunuh bila ia kada dapat kemaafan dari ahli warisnya, maka hukumnya bunuh juga. Nah, tempeleng juga, pukul juga, hilang tangan juga anuan kisasnya. Nah kayak itu tak. Nah Tuhan menghukumakan wajib kita memeliharakan akan diri. Dan yang ketiga dituntut memeliharakan harta. Nah jadi harta itu dituntut juga untuk dipelihara, yaitu tiap-tiap barang yang halal lagi milik akan dia pada syarak. Dan jikalau sedikit sekalipun, artinya asal harta itu halal, nah halal itu nang hasil dari jerih payahnya sendiri dan milik akan dia. Nah walaupun sedikit, maka kada harus kita curi dan kita rampas. Dan karena inilah dituntut dipotong tangan, dikarat telah ditatak tangan bagi orang yang mencuri, dan dikarat tangan dan kaki bagi orang yang merampas. Nah jadi berat lagi nih orang yang merampok nih toh, bukan hanya tangannya yang dipanggal, betisnya pun dipanggal juga. Ini menurut ketetapan hukum Islam. Jadi bila satu benua nang ditetapkan hukum Islam, maka inilah nang berlaku. Bila inya negara itu kada menetapkan hukum Islam, negara kita ini negara berasaskan Pancasila. Nah itu. Nah jadi bukan mengadopsi hukum Islam, ya telah. Nah jadi kayak itu pang sudah keadaannya udah kita ini. Nah udah negara kita nih. Namunnya negara yang berasaskan hukum Islam, maka kayak ini nih bioncuntan tatak tangannya. Bila merampas, kenapa? Bukan hanya tangan, betisnya pun ditatak juga. Nah ini suruh menuntut memelihara
harta. Dan yang keempat, dituntut memeliharakan nasab keturunan, yaitu barang yang kembali kepada beranak kerabatnya daripada pihak bapak, maka kada harus berzina, dan karena inilah dituntut rajam atau derak atau dipukul. Jadi bilanya orang pernah belaki, pernah bebini, berzina, itu hukumnya rajam. Amun inya belum pernah kawin, belum pernah nikah, maka hukumnya jadi derak, dicambuk ratusan kali. Nah ini dituntut memelihara akan nasab, makanya Allah perintahkan untuk menikah. Nah supaya nasab itu kada rusak. Nah nasab itu bersambung, beranak kerabatnya. Yang kelima, kita disuruh menjaga akal, maka kada harus kita binasakan dengan ujar bahasa kita mencapakan yang membinasakan akan akal. Dari karena inilah dituntut had hukuman orang nang meminum, nang memabukakan, ya. Binya mabuk dipukul, itu adalah mengapakah jenisnya tuh, apa aja namanya konsumsi menjadikan inya mabuk, nah itu dipukul. Nah dan yang keenam, kita disuruh menjaga kemaluan, maka kada harus kita tuduh orang dengan zina. Bahasa kita tuh apa? Menjaga kehormatan. Jangan menuduh orang berzina dan jangan memaki orang, memamai orang tuh. Dan karena inilah dituntut akan had hukuman bagi orang nang menuduh, orang nang afif, orang nang menjaga dirinya daripada hukum-hukum Tuhan dan ditakzirkan nang lainnya. Dan karena inilah barang siapa mengingkari agama nang maklum daruri, jadi murtad orang ini dan dibunuh akan dia kemudian daripada imbah disuruh taubat. Tiada ia mau muninya kada mau taubat. Dan demikian lagi kita ketahui muasyarah ahlul haq syai' itu, yakni sesuatu itu tiada dikatakan melainkan pada nang maujud. Maka nang ma'dum itu tiada dinamakan syai', dan dinamakan maujud suatu nang sabit pada kharis, dan wujud suatu itulah ain. Jadi nangaran syai'un itu dinamakan syai'un itu syai'in itu dah. Nah itu maujud, dinamakan syai'. Jadi nang ma'dum nang kadada itu kada dinamakan syai'un, dan dinamakan maujud suatu nang sabit pada kharis. Jadi dingarani maujud nang ada tuh suatu nang sabit nang tetap pada kharis, artinya di luar pada hati, di luar daripada keyakinan hati. Dan wujud suatu itulah ainnya. Dan bersalah-salahan ulama, adakah iktisab usaha afdal atau tawakal itu afdal? Nah mana afdalnya aja? Nah beusahakah, begawikah, atau betawakal ada? Maka nang muktamadnya tafsil. Nah tafsil sebutannya bersalahan manusia, maka orang nang ada pada tawakalnya itu tiada pada picik hatinya tatkala kepicikan kehidupannya, dan tiada milik akan meminta akan seorang, dan tiada bergantung dengan dia nafkah nang lazim bagi mereka nang tiada ridha dengan halnya. Maka tawakalnya itu afdal karena adalah
pada tawakal itu melawankan hawa nafsunya atas meninggalkan keinginannya dan lezatnya, dan sabar ia atas kepayahannya, dan orang yang adalah pada tawakalnya itu menyalahi nang demikian itu, maka berusaha itu afdal pada haknya supaya keluar ia daripada benci ketiadaan. Nah, dan tiada sabar ia dari ketiadaannya, maka tatkala itu wajib berusaha pula. Dan demikian lagi wajib kita iktikadkan setengah daripada sam'iyat dahulu daripada mati, dan kemudian daripada mati maka nang didahulu daripada mati itu yaitu tanda hari kiamat. Maka setengah daripada tanda hampir akan kiamat itu 3 alamat. Pertamanya sudah lalu, yaitu seperti wafat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan zahir fitnah dan zalim dan bebunuh-bunuhan, dan jahir dijalun yakni kazabun. Nah, dajjalun atau kazabun yakni orang nang dusta, nang mendakwa mereka itu akan nabi, dan api nang nyata di Madinah pada tahun 654, dan perang tertikai dan keluar pekerjaan itu daripada ahlinya. Keduanya barang nang bekakalan hingga sekarang. Allahu a'lam. Ke sini dulu, minuman dulu kita, hanya berubah diri satu umat. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan apa yang kita baca dalam kitab ini, Allah anugerahkan ilmu yang manfaat lawan kita beratahan dunia akhirat. Allahumma sholli ala. Minum dulu, aja makan wadahnya bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli. Jadi kajian kita tadi adalah mengenai, salah satunya adalah mengenai taubat. Nah, taubat. Nah, jadi syarat taubat ini munnya lawan Allah nah itu 3. Pertama ampih, stop begawi dosa itu tadi. Kedua nadam, menyesal menggawi dosa itu tadi. Yang ketiga mencita-cita. Nah, jazam artinya kuat, bulat, jazam nang putus, mencita-cita kada mau ulang lagi. Ini bulat, jazam ini bulat, kebulatan hati, kada hendak lagi menggawi dosa itu tadi. Nah, bila yang 3 ini sudah dilaksanakan oleh seorang hamba, maka taubatnya itu makbul. Nah, ini kada membatalkan taubat yang makbul ini. Nah, dengan beulangnya seseorang menggawi dosa pulang. Lah, jadi misalnya si A ini menggawi, misalnya mencuri cuntan, taubatnya. Nah, berarti mencuntan ini kaitannya lawan siapa? Bukan hanya lawan Allah aja, berarti berkaitan lawan. Nah, referensinya para ulama ini belum ada contoh orang yang korupsi. Nah, ini kemana memulikakannya? Ini yang belum ulama kontemporer tuh belum bisa lagi menganuakan. Kayaknya kayak apa di akhirat nih permasalahan ini. Lah, permasalahan ini kayak apa kena? Ini orang nama ambil duit rakyat. Ini kayak apa kena nih? Duitnya itu duit rakyat, dia ambil.
rampas. Ini belum ada lagi sebuah pembahasan yang detail mengenai kayak apa cara pengembaliannya itu kayak apa. Dan kayaknya di akhirat di mapa kayaknya. Nah, kalau di dunia, nah kalau orang nang si A ini menjalimi harta si B, itu minta halal, minta ridha, minta kemaafan, dimaafi oleh si A tuh beres dah, dimaafi oleh si B nih. Atau jadinya aku marilakan aja, cuma lah nangaran ikam merampas mengambil hartaku, tetap aku tagih lah, tetap aku tagih. Ujar si A ini apa aku nak membayar, nah ada aja hidup aku bayar. Artinya nak hendak makan aja lapah, apalagi nak beli kakan pun ikam. Cuma aku ini niat baik sudah. Artinya aku ini hendak bertaubat. Aku minta rela dulu lawan ikam, nah tar ambil, tak cuntan, tak curi harta ikam. Nah, mudahan aku panjang umur, diberi kemudahan rezeki oleh Allah, aku bayari hutang lawan ikam ini. Lalu ujar si beda iya nang kayak itu. Cuma hutang tetap aja hutang lah jar. Artinya mau minta rela aku rela ya aja. Cuma mau hutang kamu kada berubah. Artinya tetap ini seseorang ini membawa apa ngarannya? Membawa pikulan utang si B ini sampai ke akhirat. Nah, apabila si A ini tadi ini nang taubatnya seseorang. Nah, apabila berkaitan lawan Allah Subhanahu wa taala, hanya lawan Allah cukup 3 nih aja. Dan ini makbul selama kada gar-garah tadilah. Nah, gar-garah. Nah, selama matahari kada timbul di mana? Nah, di ufuk barat. Artinya mun di ufuk barat itu timbul matahari, kiamat terbalik. Biasanya di situ timbul matahari, timbul di situ. Kan sampat lagi ini taubat ini sudah lah. Ini jangan wah ada mungkin ya timbul di situ. Tadinya kada mungkin bang nih kiamat gini pasti kayak ini timbulnya itu di barat kena. Nah, timbulnya kita di barat, tanda kiamat itu sudah ada. Pertama Nabi wafat sudah, tuh tanda paling yang kedua dajjalun atau kadzabun, para pendusta itu sudah keluaran. Dusta itu mudah nang gaya nang apa yo dianggap mainan. Nah, tiada hari tanpa dusta. Kada kawan terpandir kawan dustainya terus kekawanan nenek. Kadustainya kawan gurunya seorang dari karamputinya dustainya, bahkan hendak ditipunya gurunya. Ini sudah akhir zaman ini sudah. Bila yang sudah perkara duit habang itu habang hijau mata kada tahu duit siapa ini duit guru kada tetap unda umbes. Itu tak. Nah, ada tahu duit orang banyak, ada tahu duit wakaf, ada tahu duit nang ini kemaslahatan umat, tetap di umat ya sudah masalah. Bila sudah perkara dunia ini ya subhanallah. Nyanyinya cakai ingat aja pang dimati nitunya, cuma nang ada nafsunya lebih mengutamakan, dia lebih mendominasi lawan dinya, lalu inya lah kada kawa mampihi nang itu tadi. Nah, jadi amunnya sudah gar-garah nang ini, nah gar-garah ini nah ditanggurukan sudah nah roh ditanggurukan sudah, nah ditanggurukan si roh ini. Nah, nang orang nang kada bertaubat ini nalah dari dosa nih, ketika rohnya ditanggurukan ini sudah apa bang sudah tak tipunya akan ditipu oleh iblis. Ada lagi iblis itu kena datang menipu kita ketika kita hendak mati. Gar-gar nih para gar-gar itunya datang kena. Nah, datangnya di mapainya ya tadi satu menyerupa abah mama kai nini kena datang menemui kita nih. Kada percaya nyatakan kena nyatakan gini, ini abah nang sudah mati, mama nang sudah mati, kai nang sudah mati, nini nang sudah mati, ini datang kenanya, datang namu kita nang anak banget mati sudah tak, nak parak mati datangnya,
lalu berupa abah mama tadi bungas banget rupa sidin berasi mengkonong ujarlah mengkonong ini. Nah lalu bepadai manak ayo nak ika manak berkumpul mama kalau ika manak berkumpul abah kalau umpati abah nih nah umpati mama nih nah Islam tuh salah, Al-Quran tuh kada benar, apa yang diajarkan Muhammad tuh luput. Mau membawai untuk menjadi pengikut iblis, kada iman naun Allah, kada iman naun Rasulnya Allah, kada iman dengan syariatnya Allah Subhanahu Wa Taala yang diajarkan Rasulullah. Lalu ujar nang umma abah nang menyuruh ini iblis ini sebenarnya nih, cuma nya kau menyerupai abah mama kita. Lalu ujar si anak tadi ngaran melihat kuitan berpakaian yang sangat indah nah papang lagi nggih ikam nak kayak kadusa mau umpat ulun aku belepas dari Islam kadusa tinggal ikam nang nggih itu ya dah bagikan Ustaz Tufi sini ada kita ini kaitannya dengan ya ini. Yang jilid pertama dulu silahkan bagikan yang sudah ada silahkan itu yang besar ya bos ini jilid pertama ya jilid pertama dulu. Nah ini pentingnya kita belajar tauhid ini iya. Yang belum ada misalnya belum ada di masjid lain ya di sini ini belum terakhir mungkin ya. Nah ya ada jepitannya Ustaz. Gimana kita memanikamnya tinggi Bang Le ikam naik di mimbar situ dulu sekali naik di mimbar ada mau khutbah tapi naik ini yang adanya nih nah naik dulu sini guru mengikutakan. Ini langsung aja keduanya urak. Nah, ya. Kau leh. Oh, miringakan. Minta. Nih, sini, miring ke sini. Miring sini kan? Ke sini ya. Ke sini ya. Ya, sini miringnya. Nah. Dah jepit. Hah? Jepitannya Budi kada besar gak jepit? Hah? Lagi kawa genalnya lagi mengakak oleh Listar ada kah? Oleh bude aja ya sip. Iya, makasih. Allahumma shalli. Jadi umma bapak kita tuh kena nang jelmaan iblis tadi itulah datangi kita. Nyenang kena bertamu tuh kena kita tuh amun bertamu kuitan di mimpi itu ngarannya baik. Nah, amun bertamu kuitan di kubur itu baik. Kena di kubur bertemuan kuitan. Nah, bujuran nih kadanya begayaan guru. Mati kena pian tatamu tuh abah pian di kubur umah pian kai pian datu pian tatamuan aja. Nah, ini pentingnya kita mengaji ilmu tauhid. Ini di mapa karena sidin itu sudah jadi la ilaha illallah ini jadi sudah sidin. Makna la ilaha illallah ini sudah jadi darah daging lawan sidin. Ketika sidin mau ucap la ilaha illallah, nah itu sudah 50 akaidul iman nih sini nah 50 nah 50 akaidul iman nih ini isinya nah nih lah ini mulai nang sifat wajib lawan Allah
nang secara tafsir nih lah. Nah ini secara tafsir. Nah nang mustahilnya 20 juga, nang harusnya 1, lawanannya 1, mustahilnya 1, hanyar nang 4. Ini isi daripada la ilaha illallah, makna nang dikandungnya nih. Sudah mendarah daging ini, udah lawan sidin ini, ingatan sidin ini bila mau ucap la ilaha illallah langsung tuh nang 50 akaidul iman nih. Nah ini 50 tulisannya kayak itu aja. Nah ada yang ini 18 Muhammadur Rasulullahnya nih. Nah ini 18, jadi jumlahnya 68 tuh bila kita mau ucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tuh 68 ya. Ini isinya. Nah bila kita mau ucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, amun isi sifat ya ini sifatnya. Kalau la ilaha illallah di sini i'tikad ini bukan hanya sifat aja di dalamnya, tapi sini nah tanazzuh ta'ala anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi, itulah itu mustahil. Nah mustahilnya pulang Allah ta'siral syai'in minal kainati biquwati. Ini ada nih. Nih. Lah, kenapa penjelasannya? Nah, karena sidin tadi makanya tulisannya ini hijau. Nah, biru kah? Nah, la ilaha illallah. Ini isi sifatnya ini 20 dipecah menjadi 4 sifat. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Nang 4 sifat ini dihalusi pulang menjadi istighna lawan iftikar. Sifat istighna, sifat iftikar 1, 2. Jadi mulai 20 sifat nih bahalus jadi 4. Cuma isinya aja kita. Oh nafsiyah isi sifatnya wujud, salbiyah napa isi sifatnya 5. Mulai kidam baka mukhalafalil hawadis qiyamu binafsi wahdaniyat. Imba itu ma'ani sifatnya 7, maknawiyah sifatnya 7. Pas saya 20 nang di atas ini nih, cuma ini memilahnya aja. Nah kenapa ini harus ada amor gambar? Nah barangnya hati nang kayak itu ya, gambarnya pada nang kayak apakah? Nah isinya nih Allah di sini. Jadi wujud Allah itu nyata di hati, di luar kada kelihatan. Di luar hati kita ini nampak afalnya Tuhan. Tahu le afal Tuhan, gawian Tuhan nang nampak. Kan mustahil gawiannya ada mun kadada nang begawinya kan gitu lah. Jadi nampaknya wujud Allah itu ada di hati. Yakinnya Allah tuh ada tuh di sini, andakannya dilihat oleh hati, diyakini oleh hati. Nah sedangkan salbiyah ini kada ada di hati. Kenapa? Ini sifat jalal jamalnya Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya ini sifat menolak nang kada layak disandarkan kepada Allah. Jadi nang apa-apa aja anggapan nang kada layak disandarkan lawan Tuhan itu ditolak oleh sifat nang 5 ini. Kidam baka mukhalafalil hawadis qiyamu binafsi wahdaniyat. Ini menolak nang kada layak diandak disandarkan lawan Allah Ta'ala. Makanya dia sifat subutiyah, sifat jalaliyah, sifat kamaliyah, sifat salbiyah sama aja. Maknanya sama, pada menolak anggapan nang kada patut disandarkan kepada Allah. Ini sifatnya menolak. Makanya ini kada ada di hati. Di hati itu kada ada. Nah kosong kalau hati nih. Nang ada Allah aja. Nah sekarang kenapa sifat ma'ani itu 7, kudrat, iradat, ilmu, hayat sama basar kalam. Ini di hati ada. Itu bahasa Arabnya fidzihin maujud, fil kharis maujud. Di hati, di keyakinan hati ada, di luar kayak di luar hati kita itu pun ada. Nyata kudrat Tuhan kelihatan, nyata iradat Tuhan kelihatan, nyata hayat ilmu Tuhan kelihatan, nyata hayat Tuhan, nyata sama Tuhan, nyata besar Tuhan, nyata kalam Tuhan. Artinya dapat disaksikan oleh mata. Nanti apa? Kada kawa kamu lihat? Nah tadi. Nah contoh, kita ini melihat, ini nyata besar Tuhan.
besar Tuhan nyata di mata kita. Nih ngarannya nyata. Toleh nyata. Nyata. Bukan melihat ini tuh. Madahkan mata nih Allah lain. Tuhan menyatakan, Tuhan menggambarkan, Tuhan menampakkan, Tuhan menyatakan. Kayak apa lagi misalnya nih supaya paham. Ini Tuhan menyatakan, Tuhan menggambarkan, Tuhan apa tadi lagi syutingnya? Menyatakan, Tuhan menampakkan, Tuhan apa lagi? Tuhan menyatakan, Tuhan menggambarkan. Nah, Tuhan nyatakan penglihatnya di mata kita nih. Jadi, nang melihat itu siapa? Nah, lalu anggapan di hati di sini nah. Kadirun, muridun, alimun, hayyun, samiun, basirun, mutakallimun. Ini anggapan di hati. Makanya sifat maknawiyah mati. Semalam kan mati itu ada dua. Mati pertama mati hisi, nang kedua mati maknawi. Nah ini mati maknawiyah ngarannya. Jadi kita bakal ada lagi banggapan nang hidup tuh aku kadada lagi, nang berkuasa tuh aku kadada lagi, rasa nang kawa tuh aku kadada lagi, nang bakahandak tuh aku kadada lagi. Tuh mati sudah dimati sidin. Akunya tuh disidin mati, berarti nang nampak nang kuasa Allah. Nah di hati sidin, mun di luar kam juai. Makanya ini adanya di hati adanya, nah adanya di hati. Kalau ma'ani ini luar dalam ada. Nah kalau nang maknawiyah ini di hati aja, di hati ada, di luar kada ada. Kenapa? Karena ini anggapan. Kita menganggap di hati kita nang berkuasa itu Allah, lain aku. Kita beranggapan di hati kita nang bakahandak itu Allah, lain aku. Kita beranggapan di hati kita nang alim itu Allah, lain aku. Kita beranggapan di hati kita nang melihat itu Allah, lain aku. Beranggapan di hati kita nang melihat itu Allah, lain aku. Nyatanya di mana tadi? Melihatnya Tuhan, nyatanya melihat Tuhan itu di biji mataku ini nah. Cuma mun Tuhan kada menyatakan besarnya tuh di mata ikam. Biar bagus matanya. Banyak kayak orang kalau matanya bagus kilip-kilip nah, apalagi mata palsu itu. Nyorok lagi pada mata kita, tapi kada melihat. Jadi nyata talinganya ada, lubangnya ada, tapi besarnya nah samanya Tuhan kada Allah nyatakan di telinga kita, kada mendengar kita bisa ya sudah. Nah berarti ini semuaan diciptakan tuh Tuhan. Nyata kalau sidin nang melihat, nyata kalau sidin nang mendengar. Umum nang itu aja pangdengar Tuhan betampat. Ya Allah ya Rasulullah. Kayak apa Bapak memahami? Sama Tuhan tuh adanya Tuhan tuh kada bawadah, binya bawadah. Nah, mukhalafah lil, berarti hayat Tuhan mukhalafah jua lil hawadis. Sama Tuhan mukhalafah jua lil hawadis. Ki itu karena bebuju bededahuluan belajar nang di sini, belajar nah sifat 7, sifat nang 5, nang salbiah ini kada belajar, lalu nah ije Tuhan bawadah soalnya. Nah bersatu kalinya Tuhan lawan dia aku camoham ya. Nah rusak etikat bemurtatan nang kayak ini. Nah artinya ini sudah modal bagi kita untuk menolak sesuatu nang kada pantas, nang kada cocok disandarakan kepada Tuhan. Tuhan menyatakan, menggambar, mauli sama lo tukang gambar, gambarannya tuh kada sama tukang gambar, menulis nah, ini tulisan kalau nah, sama lah nang menulis ini, kada bakal sama, cuma inya menyatakan tulisannya, guru menyatakan tulisan guru nah di papan tulis, Allah menyatakan penglihatnya di biji matamu.
lalu sama leh kan nanti toh paham ya kalau lah. Nah ketika kena sakaratul maut nang datang tadi abah mama anu lalu karena sidin sudah terbiasa dengan ucapan la ilaha illallah, bahkan belajar pulang ujar guru dihalusi buntung aja sidin halusi kada la ilaha illallah la ilaha illallah, lalu ujar Tuhan aku jangan di situ lagi, jangan usah lagi kada ada Tuhan selain Allah, kada ada Tuhan selain Allah, ampih nang ada aku aja lagi Allah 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 Allah. Kau udah menyambat Allah nih isinya ya yang ini. Nah orang yang sudah terbiasa dengan fitnahan iblis nangka ini spontan kena napa nang spontan mulutnya tuh berkata karena jadi darah, jadi daging, jadi kulit, jadi tulang, jadi sumsum, jadi bulu. Nah, apalagi dimuntung jadi, tahu jadi kebiasaan sudah Allah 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 Allah. Lalu tadi spontan replik inainya tuh ketika nang kuitannya bapandir nang fitnahan iblis tadi nang bapandir umpati undaja, pati kami ja. Kada usah percaya dengan Al-Qur'an, kada usah percaya lawan diajarkan Muhammad. Kada usah percaya. Nah, tapi ngaran sidin tadi sudah terbiasa dengan kalimat la ilaha illallah, mulut sidin terbiasa dengan Allah, hati sidin sudah nampak wujudullah Allah di hati ini sudah. Nah papang lagi spontan tadi refleks berucap Allah, pus jadi kukus, hilang setan iblis tadi, hanya tahu refleks ucapan Allah aja. Lalu kina datang guru datang pulang, guru kita banyak kayak kalau belajar orang guru kada seikung guru pia aja kalau mau guru ya kah banyak kalau belajar. Nah kena datang guru tadi ujar si guru tadi aku kan melajari ikam gini itu dustaiku ala dustaiku kekisahan aja dulu keramputku beritaan ikam jangan percaya apa nang kulajaran naon ikam tentang sembahyang jangan percaya, tentang puasa nang kulajaran jangan percaya, tentang bajakat, tentang baji, tentang umrah, tentang kebaikan ini kada usah percaya ikam ning itu tubualan aja aku boleh jangan ikam percayai. No, ujar si guru tadi jangan ikam percayailah, jangan percaya imbah itu datang pulang guru tauhid datang. Nah ujar guru tauhid datang tadi nang ku ajarakan nonikam sifat 20 tuh kisahan aja dustai wara dustanya wara kudustai wara ikam tuh belajar ini ku kibuli wara kudustai. Makanya iman tuh kada boleh taklid, paham kada? Iman tuh kada boleh taklid jar. Makanya ulama kan berbeda pendapat, ada yang mengatakan bija taklid masih hukumnya kufur. Nah ngaran iman tuh hakul yakin kada ada jar lagi anu lagi udah yakin dia ti. Lalu guru nang melajari tadi nang ku ajarakan nonikam itu nang sifat 20 tuh dustai kuara dusahkan percaya buang nang ku lajarin itu dusompate. Nah tapi nang ngaran sudah jadi tertancap di hati sidin Allah mahir sudah mau ucap la ilaha illallah, replik pulang muntung sidin mau ucap Allah yes, hangus pulang guru tadi. Lalu kina datang Rasulullah tak, nah nenek bisa faati Rasul. Nah karena syaitan itu kada kau menyerupai Rasulullah, paham? Nah inilah nang syafaatnya Rasulullah indantihai ajali sidin. Maka sidin yang menyampaikan seseorang itu kepada Allah. Nah jadi Rasulullah juga nang aneh itu kenalah. Lalu mana guruku aja, nah itu tipang ikam pun melihat guru pia guru ikam kada mau sampai lawan Tuhan, paham lah. Jadi pandangan tuh dua ujar guru. Pertama ikam melihat casingnya aja guru
batinnya Rasulullah itu nang mau ikam beulih manfaat ilmu tuh itu nang mau ikam melihat casingnya guru, casingnya zahirnya guru, batinnya Rasulullah itu jadi nang mau manfaat ilmu. Tapi kamu melihat zahirnya aja guru, batinnya guru juga, nah sama nang kaya nang di luar melihat ini melihat muhasidin, melihat jasad sidin di dalamnya, di dalam hati kayak itu juga. Orang di hati melihat Rasulullah, kadang melihat gurunya lagi, pahamlah. Jadi yang sebenar-benar guru itu Rasulullah juga. Laulal murabbi ma'arabtu rabbi. Andai kada ada guru, kada kenal aku lawan Tuhan. Jadi nang menyampaikan kita lawan Tuhan ini guru juga. Hakikat guru nang sebujurnya itu Rasulullah aja. Maka mun guru nang mawaris Rasulullah ini kada. Makanya ali Rasulillah, keluarga Rasulullah itu nang mana? Dua para ulama tuh memanuakan definisinya itu orang nang mawaris ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang nang menyampaikan ajarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi orangnya nah apanya? Ulamaul amilin, ulamaul mu'arifin, ulama nang arif, nang ma'rifat kepada Allah. Jadi nang aran guru tuh kada mesti nang besurban gana, nang bagamis tabal lah, kada mesti. Bisa aja guru ikam nang menyampaikan ikam kepada Allah tuh tukang sapu di pasar, bisa aja tukang iwak di pasar lah, bisa aja. Nah kada mesti nya isinya itu dulu. Sejauh mana sudut pandang si murid tadi melihat gurunya, bilainya melihat gurunya nang kait muhanya melihat muha guru kayak itu juga, batin melihat guru kayak itu juga. Nah makanya Rasulullah tuh ada di mana-mana. Bila kita melihat guru, pandang batin tuh melihat Rasulullah tek. Jadi nang didengar tuh ilmu Rasulullah, lain ilmu guru nang ku dengar ilmu Rasulullah. Apa? Karena Rasulullah ini guru nang hakiki, guru nang sebenar-benarnya. Nah ada nih bang, tukang kisah aja, kisahan aja, tahu deh kisah. Nah itu tuh. Jadi muninya bu taubatnya bujur tadi, orang tadi, makanya ujung-ujung guru, bahari itu mama anuakan lah guru, abah guru melajari. Ini jadi yang penting tuh, yang penting tuh enam ini yang paling penting sudah. Nah, tadi kita ngaji taubat bang lah. Nah, pertama taubat, dua maghfirah, tiga taufik, empat hidayah, lima istiqamah, enam husnul khatimah. Nah ini tartib nih tuh leleh ujar sidin, tartib mesti susunan ibadah hamba nih tuh nang jadi hamba tuh ya nang ini nah, nang taubatnya bujur. Bila taubatnya bujur, rukun taubat inya gawi dapat tuh maghfirah. Ini keampunan ngarannya. Bilanya dapat keampunan, dapat tuh taufik, pertolongan dalam beribadah. Bilanya dapat taufik, dapat tuh hidayah, petunjuk. Bininya dapat hidayah dan taufik, istiqamah orang itu continue dawam. Bininya istiqamah nih buahnya husnul
Nah, jadi kenapa ujar akun ini hingga kada kawa istiqamah, jauh banget loncatannya ya kah? Ini mahayal-hayal baangan-angan si Anun ini, si An ini baangan-angan untuk istiqamah, untuk continue di dalam melakukan kebaikan, ketaatan, ibadah lawan Tuhan. Kenapa ya aku ini kada kawa continue, kada kawa istiqamah, kada kawa dawam? Perhatikan taubat Anda. Nah, itu dulu penting. Bujur kada taubatku ini? Amun inya bujur taubatku, diampunikah aku ni pulang kadakah? Oh berarti mun aku kada kawa istiqamah, napa sebabnya? Dosa nang kada diampuni oleh Allah. Bertaubat taubat aja tapi kada diampuni dosanya oleh Allah. Syarat taubatnya kada cukup. Paham? Nah, imbahnya nang diberi taubat dosanya diampuni, diberi taufik itu oleh Allah, ditulungi itu orang itu oleh Allah. Makanya orang arif nito bila inya matanya nito atau talinganya nito nah atau muntungnya itu nah atau tubuhnya ini nah berlaku bermaksiat lawan Tuhan, itu sudah kada menyalahkan orang kada. Kenapa ujar sidin aku kada dapat taufik dari Allah? Sababnya kenapa? Dosa. Taubatku ini kada diterima oleh Allah, lalu Allah kada tolong mataku ini nah, Allah kada tolong talingaku ini nah, Allah kada tolong muntungku ini nah, Allah kada tolong tanganku ini nah, Allah kada tolong batisku ini nah. Kada ditolongi Tuhan mata lalu melihat maksiat, talinga kada ditolongi Tuhan lalu badadangar dosa, muntung kada ditolongi Tuhan lalu bepander-pander dusta, gibah, namimah, anjur atar. Ini nih karena kada ditolong oleh Allah, taufik kada diberi oleh Allah. Nah apa sebabnya? Dosa, taubatnya kada bujur, lalu kada dapat keampunan dari Allah, lalu kada kawa dapat taufik. Nah orang nang membulikakan tadi langsung aja tuh, ya Allah ampuni ulun, ampuni inya ya Allah. Bukan salah inya ya Allah, inya pun atas kehendak engkau jua, takdir engkau jua inya berlaku itu. Cuma ulun ini nah kenapa mati mali dilihatakan pian nang ini, tentu mata ulun ini berdosa. Ulun ini berdosa nah lalu pian kada jaga mata ulun. Amun mata ulun ini nah kada berdosa, maka pian jaga mata ulun ini kada balihat lihat yang haram. Amun talinga ulun ini nah kada berdosa, nah artinya taubat ulun ini pian tarima, maka talinga ulun ini pian jaga akan ulun ini kada badangar kemaksiatan. Amun muntung ulun ini nah kada berdosa, diampuni oleh pian dosa ulun, dosa muntung ulun nih pian jaga muntung ulun ini kada bepandir nyambati orang, kada bepandir berdusta, kada bepandir berkhianat, berkeramput, kada ada. Jadi kada menyalahkan orang, menyalahkan diri sendiri. Nah ini satu taubat, dua maghfirah, itu hanya diberi taufik, nang ketiga hanya diberi hidayah, nang empat diberi hidayah, nang kelima hanya istiqamah. Jadi solusinya kenapa kita kada kau istiqamah? Karena dosa. Apalagi nak husnul khatimah makin mahaya nak husnul khatimah, istiqamah kada. Kita tuh minta istiqamah supaya taubat. Bertaubat tuh nah, mudahan kita dini barataan diberi oleh Allah keringanan muntung, keringanan hati untuk meminta ampun atas dosa dan kesalahan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudahan Allah mengampuni, nah mudahan Allah memberi taufik lawan di kita, mudahan Allah memberi hidayah lawan di kita. Semoga Allah menjadikan kita istiqamah di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala hingga akhirnya meraih husnul khatimah. Wallahu a'lam bishawab. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun, maaf zahir batin dunia akhirat dan pian barataan. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Langsung Ya